Pontar masoma qittana inisaavan qadaqqadash inta maramareegasa inisaavan qadaqqadash xiiqtaunana qadaqqadashaataun akmalaava manqaqaelas pununna maqaqari mapuntartu iproq masuwa maania maxkakrekavasao maxaxua pinfaxu aqlaavan numamafaadaq sinnia pararve munsaiqapeda mantaqtu numanumma maanni maalu utkataunnan masuwa maqitana inisaavan qadaqqadax pinaalimma manqaqairas pinfaxu aqlaavan sasao maxainisaavan qadaqqadax qadadau pattasha manqaqaidas nandusin iqataunna qadaqqadasataun kamlaava manqaqaidas mununna maqaqari numa iproqa pararve masuwa maania maxkakrekivasao pasai maxaxua pinfaxu aqalaavat parikasasuinni pararve munsai bunun qapida qadaqqadasha mantaqtua numanuma。 那因为我本身创作，我是蛮常需要说，也做族语推广，或者是也让大家认识说布农族的一些文化，然后结合一些我自己对当代议题的省思，特别是身份认同，还有就是关于你在原乡或都市之间，你要怎么持续去回应你的文化或者是传承面向的东西。我们会想说，用艺术或是用比较美的形式去呈现它。如果我们太直接的传达文化的绝对的话，其实我们会失去它的其他的相对应。那我们就用我们的艺术，或是用我们的画，去让我们的部落故事，或是我们的族群故事更漂亮。这样。 Makayakitanya singkaan qadaqqadasataun ipalingpaqavasida isa ronna qatunnan kamalaava nisaavan qadaqqadasataun numunsai idaya parikat maadut ud iproga masuwa maqittana insaavan qadaqqadash。 透过我们乡内的一些优秀的布农族青年啊，针对文化，针对布农，透过他们的口述历史，跟所有的绘画、跟雕刻、跟织布、跟所有的从我们布农族的一些传统技艺的活动当中，能够传承，从青年开始落实到我们的下一代。让我们在地艺术创作者，然后在部落做创作的时候，也能被大家发现以及看见。这一次是第一次，那我相信在未来还有更多的机会能够在这样的一个场合，再提供更多的能量给在地的学子，提升自己的艺术能量。 Parika mangkaeras bunun na makakari isa sinni siya na maksing tatahor mapusya katoor tisya. Inay man ni iti siya siya masyasuk peta anyamin. Masyahuihuis masum ani masyakakrekyo. Masyakisyanako aklavan manuma kasyawa kalapaw. Siya pasta maso mafada intumikapeta inisava nakadakadash. Kurat imasinuna.